Alright. Wak background music, wak nos tin nos bandi nos, maar hallo. Ik weet het letterlijk full opposite. Ambiente, ambiente. Pero no worry, Pone mi un quiere, poco talento, mi te quiere, mi te quiere au, e no 30 den 5 minutes, pero wara, wara 30 den 5 minutes. Mi no haya Viagra. Ainda que den. Eh, ah. Esei bo mester pa bo lanta, No, ami no, pa boso nan, pa bisa abo no lanta, ami ta lanta a caba. Pero, laga Orwin introduci nan pasobra, pasobra e nan ta guest di Orwin. Comporta. Ok, awe, awe, awe mainta nos tin nos hendenan di Touch of Steel. Un tremendo, un tremendo presentacion cu a tuma lugar na Sunset Parade. Um, asina cu, asina cu Sky a manda mi loke ta grabacion, m'a mand'e pa Alex y asina cu nos a habri mainta, ki dia tabata? Dja, Djamars? djama, Djamars. Mars, no, djaluna, djaluna tabata? Djaluna of ta djamars? Un di dia nei nos a habri loke ta e mainta cu esey. Nos a lastra bosonan den aire, caba cu bosonan. Y nos a haya Imagina. hopi reaccion, nos a haya hopi reaccion di hendenan ta puntra pa loke ta e live. Hunto cu nos nos tin Sky y tambe nos tin Rigel. Bon dia. Bon dia, bon dia, bon dia. Hoi cu boso. Cool FM om. Nos ta. Contento tin boso den studio awe. Hombo. Y hende a gusta boso prestacion, nan ta rabia pasobra ta un bia so, dicon nan por wak boso mas bia, dicon ta un bia so. Y ta pensai Conta nos con idea ki a bin, ken a bin ki idea, dicon idea aki, papia cu nos. Osa Alex, e idea eigenlijk desde, como te bisa, desde covid caba ora bo pone toca na stop mi pero poco creativo, cuminsa graba cu diferente artista local. Anto desde e tempo tambe Darren ta acerca mi pa traha un copa carnaval pero ya mane ami cu Sky mi a bisa semper mane osa bo no ke sali mane Bo ke sali bon. Si bo ke sali, sali bon. Asei ami Sky bisa semper bisa Anto e djesun djesun ku a pasa i pasa den november dera a aserka mi pa traha algu similar ma nos a sali hoki anto dje na e idea nase e dia ei Sky a toka pa kono tambe pa e evento di smak di djesun djesun anto dje nan nos a kumsa traha riba dje di bia pa hasi loke nos a hasi pa Sunset Parade. Kon boso a logra haña tur e artistanan aki pa pa Sunset Parade? Mi tin ki stress pero si. No, e kos ta ku ami ta presenta hopi ku nan, dus fiestanan privá, manera nochi menos ta den presentashon privá ku entre otro Casper, Blacky, Kempy, dus huntu ku Touch of Steel tambe. Mi ta presenta hopi ku nan, dus e ta un parti di un idea tambe ku ami ta tin pa karnaval ku pa presenta tambe ku un trailer eigenlijk ku DJ, anto un perkushon anto ku e artistanan, pero ora mi a wak loke Rigel a hasi djesun djesun enanan, anto e ora nos a manera sera kabes. Anto mi di, no, esaki ta un nivel mas haltu di loke ami kier a hasi. Anto souiso ami ta presenta hopi ku nan durante aña, Raji tambe konosé hopi di nan, dus nos a nos a kombersá, nos a make it happen i e great ta ku e músikonan di e no e kantantenan so pero esunnan dje banda mes tambe, pasobra nos tabatin un Barry riba drum, nos tabatin un Danny Loefstok, nos tabatin un John Francis, e banda mes, All Star, si, All Star. Pero nan a feel e concepto, ke men e manera ke steel pan tabata zona den e muziek, nan mes tabata mane no, esaki nan mes a enjoy nan mes e concepto aki. E ta hopi zuiver mes y ami prome ora ora mi bisa mi di no mi ta kere ta abo tocando bo sa riba turntable nan tocando y kla bo mane anto steel band bo sa kla asina mi a kere. Pero ora mas, ora mas scuchele. Ayer anochi nos a presentacion asina tambe tabata bon. Si, bolaga, bolaga. Ama, ami di, ma kier te sei so. No, no. Despues ora ma wak e entiende con e tata hinca den otro, bo sin ke full den otro. El a wak e after live. movie, el a wak e after, y nan ta unda el a comprende. El a comprende kico tabata mes, mes, mes. Mi di no, pasobra mi, mi, mi no bay e parada. Esey anto, esey Nan no laga mi sali, mi no tin fund mai suficiente pa mi por a sali. Pa gasta tur caba. No, e cos tambe ta, esey ta un dje problema, nos ta tin un problema, pero cu hopi hende no tabata. Komprondé e konsepto. Ora nos a bisa nan steel pan, kiko kiko nan ta manda? No, pero kiko esaki ta? Ke men hopi hende no a komprondé e konsepto, anto p'esei nos di nos tin ku sali pa gewoon pa pone un stèmpel i mustra e hendenan kiko eigenlijk e konsepto aki ta. Kon hende por kontratá bosonan? Kon hende por haña bosonan pa pa perform? Bos por por bai den paradanan atrobe? No, pa parada ma mi ta kere pa e aña aki ya no mas. Den serio? Mi ta haña boso mester sera ku parada grandi ora Oranjestad. Sí, pero bo ta kibra yen banda Of at least na mo na Momo. Por ta boso bai toka na Momo, bo sa bai ku huntu Banda ta ku uno y e trailer ta e otro. Otro. E problema si. Esei tambe ta e problema tambe ku nos a sali un tiki lat. So di november aña pasá kaba nos ta trahando riba dje, pero nos no por a haya konfirmashon di trailer. Te ultimo nos a haya un konfirmashon di Konfu, nos a usa e trailer di un Fusion, ku ta un trailer tambe hopi bunita. Ku e ora nos por tabata sigur ku nos por a sali. Dus esei tambe ta un problema, pero mi ta spera pa otro aña ku nos tin nos mes un trailer. i ku nos por triba kaya. Entonces e ta un di kono ku ta bal mas plaka ku tur. Sigur, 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 sigur. E sound tambe, lógiko. Korekto. E ekiponan. E, se, se, Pero hende por haña bosonan, nan por kontratá bosonan, kono por haña bosonan? Ya, souiso nan por yama mi persona, 741 0304, DJ Sky. Anto, ya, tin mas vershon di Touch of Steel, no. Esun di Carnaval ta esun e grandi mes, e All Star. Pero tin un vershon chikito tambe ku nos a presentá ayera kuné, ku perkushon, bahista i e steel pannan. Dus tambe ku a dal hopi bon tambe ayera. Hopi great mes. Bon diferente video. Si, si, si. Bo tin, bo tin, bo tin, bo tin un pida di. Si, nos tini. Nos tini, nos ta sera kuné el e ora. Mi sa si kera e idea di esaki tabata pa engrandesé e steel band òf kiko tabata eigenlijk? Ya, bo sa bin di un manera, ami ta bisa diferente, bo sa manera inovativo di un banda diferente. Semper ya mi tin añas tocando caba den den hotel asina, pero nunca nos no sali caya mi pa bon pone den local aki man. Esaki ta di idea eigenlijk cu mustra riba caya como sta, bo sa bin diferente compara cu otro bandanan. I souiso e steel pan tambe ta algo E ta bo keda tabata algo si clásico. e ta keda clásico e zonido ei bo no por imite ni cuanto machine nada dus Ni cuanto a cay den dje. na no mi ta kere e live ta keda e ta keda hopi zuiver i mi ta kere awoki ta duna un otro dinamica tambe i mi ta kere ta duna e youngnan tambe gana bisa ey pero e no ta osea e muziek E ta chapo no. Ses e cos ei e Si cos bo sa ei. e ta e ta leuk pa wak mi ta kere aki rato nan ta bay share loke ta e after movie bo por wak Letterlijk kon e youngnan ta gewoon vibe ariba Steve Pen. E ta algo Sí, hopi ta mas hopi, tras. hopi zuiver, hopi zuiver. E reaccion di publico na banda. Increíble, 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 increíble. Ainda te dia djawe ainda tin hende ta ta message mi daarover. Dus mi ta kere pa otro aña esaki lo ta hopi mas grandi. Unda hende por wak e after movie? Bo spone caba den a? No, e ta bay merdia nos ta bay launch. Ah, e merdia, ki ora? Merdia 12 or. 12 or. 12 or. E ta bay Na ta unda? Riba kua e page? e page di DJ Sky y e page di Touch of Steel. Ok. Dus si, awe merdia e ta bay ta online, nos ta cuminsa share y souiso mi ta kere Cool FM tambe ta dal un share. Sigur cu si. Pa nan wak e ambiente. Si, tremendo, e video keda hopi bon, mi a gust'e. Nice. Si, si, si. Bo sa tin camera den full e trailer cu mi ta wak diferente angulo of cu esey wor hinca den otro? No, no, mi tin un guy cu ta cu tin mane cinco, seis man, anto ta cana den cada man e ta cana. Octopus. Si. Si? Ah, e guy cu ta cana cu e pali verf. Si, pali verf. E pali verf? Verdad, el a pone cámara na e. Ey, bo mester, ora bo wak e after movie bo ta bisa, huh? Con e ora mi por ta subi ariba cu e camera? Amo kere ta gewoon camera bo ta tin GoPro nan den full e. Esquina nan. No, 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 sien di RPA GoPro, production. atende, go, um, R, um, GoPro no ta move, no? No, pe amo kere, ma kere ta ta así, no sa. No, no, sa ta full un, full un team sa ta. Alright, hopi kere mi fiora. Um, wel, un djeso, djeso ora bisa, no? Djeso ora. Djeso ora stay wak ora, um, riba e social media di bosonan tambe. I mi kier agradeci bosonan uh, pa ta, uh, bin sika nos estudio tambe, konta nos tiki tambe di e tremendo proyecto aki, ku mi ta sigur ku despues aki boso lo bai sigui duna presentacion tambe, i hende lo bai contact bosonan pasobra e, e ta, e ta un tremendo combinacion loke bosonan a hasi. Mi ta spera un milager pasa y pa boso toch wel den parada grandi. Por ta open Sí, dag Mariniers Kazerne, boso ta interesa di toca? Open dag Mariniers Kazerne, por ta boso ta interesa tambe pa toca pa Aruba High Winds? Tambe, sigur. No, nos tin algo pendiente si, pero nos ta laga e pendiente tambe. Ok, ok. No, bo bo bisa nos opina, no laga nos maneha. Eigenlijk. Bo parse hende muhe, guy. No, bo. Ami no sa cu ki tipo di muhe bo ta deal. Fun miles. Laat me check mi phone mas was mi bai. Ete den mel mi ta yere. No, anyway, danki mi amas. Thanks guys. Nos soy nos soy los.